Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn, Celyn sy'n yma a chroeso yn ôl i sianel YouTube Label Deg. Yma ar y fideo heddiw yma, mi fydda i yn trio a trafod 4 eitem o golur sydd yn cael ei gymharu yn y cylchgronau ffasiwn efo colur gan y brandiau gorau a dryta. Felly, cariwch ymlaen i wylio i weld sut nes i greu yr edrychiad colur yma gan ddefnyddio dupes yn unig. So, dwi wedi tynnu colur fi i gyd i ffwrdd, a rwan dwi'n mynd i ddechrau ar yr edrychiad. Dwi wedi mynd mewn hefo'r riml primer. Mae o lot fwy trwchus na be dwi wedi arfer hefo, ond mae o wedi gorchuddio'r croen reit dda. So rwan mae'n amser am foundation. Dyma ydi sylfaen unrhyw edrychiad colur, felly mae'n bwysig cael y cam yma yn iawn. Mi fydda i heddiw yma yn defnyddio o'r L'Oreal Paris True Match Foundation. Mae pobl yn cymharu fo hefo'r Giorgio Armani Luminous Silk Foundation. Mae hwn yn costio £9.99 a mae'r Giorgio Armani yn costio £43. Felly gadewch i ni weld sut mae hwn yn cymharu. Ar edrychiad cyntaf, dwi yn teimlo reit welw, ond mae cael yr lliw cywir ar gyfer eich croen chi mor bwysig. Rwan, sa well gyna i mynd yn oleuach a defnyddio rhyw fath o bronzer mwyn ychwanegu fwy o liw i'r gwyneb. Dwi'n teimlo fel sylfaen, dyma di'r lliw perffaith i fi, credwch neu beidio. Mae o yn andros o naturiol, mae o yn teimlo'n andros o ysgafn, dwi bron yn teimlo dda dwi'm yn gwisgo dim byd. Dwi'n andros o hapus hefo'r cynnyrch cyntaf. Ymlaen â ni i ail eitem heddiw yma, sef yr Maybelline Dream Lumi Concealer. Mae pobl yn cymharu hwn hefo'r Yves Saint Laurent Highlighter Pen, ac mi oedd hwn yn costio £4.99, a dwi'n gwybod bod yr Yves Saint Laurent Highlighter Pen yn costio £18. Felly mae yna dipyn o gymhariaeth o ran pris, felly gadewch i fi drio hwn. Waw, so dwi yn meddwl yn syth bin bod paru yr ddau, sef yr L'Oreal True Match a'r Maybelline Concealer, yn gwneud y partneriaeth perffaith. Oherwydd bod fi wedi trio yr ddau, fedra i ddeud yn onest bod nhw union yr un peth. Os oes rhaid fi gael rhyw fath o gymhariaeth, swn i'n deud bod yr Yves Saint Laurent fymryn yn oleuach, ond dwi'n gwybod bod ti'n gallu cael hwn mewn lliwiau gwahanol, so cwbl sy'n rhaid i ti'n neud ydi cael o yn y lliw goleuach. Bendant concealer ydi o i fi, so yn berffaith ar gyfer y danillgadau, top y talcen a'r gen. Really licio hwn. Yr eitem nesaf mi fyddai'n trio a trafod ydy yr Magnifies Spice Edition Rimmel London Eyeshadow Palette. Rwan ta, mae pobl yn cymharu yr paled yma hefo'r Urban Decay Naked Heat Palette sydd yn costio £34 a mae'r paled yma yn costio £9. Felly, na i drio hwn arnodd i chi rwan. So, dwi newydd cwblhau yr edrychiad llygad hefo'r Magnify Spice Edition Rimmel London Palette, ac mae o yn well na'r Urban Decay Naked Heat Palette, oherwydd mae gennau hwnna a well gennau hwn. Ar fy llw, so ni ddim wedi cael iddi chi. Mae o'n mynd ar lot haws, mae'r lliwiau mor llachar a mor pigmented. So yn rhaid i fi ddewis hoff eitem yn bendant yr L'Oreal True Match Foundation fysa fo. Dim ond oherwydd y mor naturiol, os ydych chi isio coverage reit llawn, fedrwch chi just adeiladu yr coverage yn slo bach, ond mae o yn eich galluogi chi i cael edrychiad andros o naturiol, oedd y lliw yn berffaith. Dwi yn lyfio y ffaith bod yna dros 40 lliw gwahanol yn y foundation yma, a fedra i rhagweld fydda i yn gwisgo hwn drosodd a drosodd. A dyna ni, diwedd yr edrychiad syml a chyflym yma. Gobeithio yn wir fych chi wedi mwynhau'r fideo, ac os ydych chi wedi, cofiwch hoffi a thansgrifio i'r sianel, a na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta!